Bu yıl Komrat kasabasının Gavril Gaydarcı adına liţeyinä birinci klasa geldi 49 uşak. Onnarı kutladılar hem adamakları söledilär. Üüredicilär urguladılar, ani okul uşaklar için olacek ikinci aylä, neredä onnarı bekleerlär eni bilgilär hem açmaklar. Ожидание счастья, веселья, учёбы, новых Bekleeriz kısmeti, şennii, eni duyguları hem aklına getirmekleri. Birinci klas o herzaman pek interesli hem büülü bir iştir. Umutlanêrım, ani bu yıl bizim birinci klasın üürencileri için başarılı olacek. Ama üürenmää istemäk olarsa, biz yardım edecez. Будет главное желание учиться, а мы поможем во всём. Yortuda söz tuttu liţey öndercilii, erindeki kuvetlerin temsilcileri. Onnar kutladılar üürencileri hem adadılar yaradıcılık başarıları hem ii çıkışları. Сегодня мы отмечаем одно из самых значимых Büün biz en önemni günü liţey yaşamasında bakêrız, ilk çan ötmesini. Bu gün açêr eni üürenmäk yılını, angısı getirecek bizä eni plannarı, davaları hem çıkışları. Primariyanın hem municipal sovetin adından üürencileri kutladı nasaatçı Valeriy Kısa. Для кого-то это праздник впервые, для кого-то это последний в этом учебном году. Пусть этот школьный год будет Kimäsä bu yortu ilk kerä, kimäsä o bitki bu üürenmäk yılında. Ko okul yılı başarılı olsun da getirsin eni hem çok bilgi, başarıları hem ödülleri, eni dostları. Yıl hızlı geçecek, bunun için savaşın bu vakıt sizin için olsun faydalı hem eni bilgilerin kabletmesindä başarılı. И по максимуму добиться успеха в получении новых знаний. Sentâbrın 1-si o uşakların yaşamasında eni bir etap, söledi Gagauziya üüretim bakanının baş uzmanı Mariya Uzun. 1 сентября — это не просто дата в календаре, это символ начала. Sentâbrın 1-si o diil sade kalendarda bir gün. Bu eni etap üürencilerin yaşamasında. Kimäsä o ilk adım okula, kimäsä sıradakı adım kendi düşünmeklerinä, kimäsä zanaata yol. Büün biz duyêrız üüretmenin paalılıını, üüredicinin rolünü hem bilgileri kabletmenin istemesini. Роль наставника и значимость стремления к знанию. Birinci klasın üürencileri bekleerlär nesä eni hem meraklı da umutlan çekederlär ilk üürenmäk yılını. Я жду от нового учебного года, что Bän bekleerim eni üüretmäk yılda uşaklar islää üürensinnär, üürediciyi seslesinnär hem islää notaları kabletsinnär. Слушались учителя и чтобы всегда получали хорошие оценки. Чтобы все были умными. Olsunnar arif hem kabletsinnär 10 hem 9 notayı. Я желаю, чтобы вторые первоклассники. İsteerim birinci klaslar olsunnar hem islää. Люблю, чтоб все. Hepsi islää üürensin. Мне нравится школа. Bän beenerim Gaydarcı liţeyini. Читать книги. Okumaa kiyat, yazmaa. 12-nci klasın üürencileri umutlanêrlar başarılı okulu bitirmää hem ekzamenneri vermää. От нового учебного года и от последнего в этой школе я ожидаю, что мы все хорошо сдадим БАК, это 100%. Bu yıldan bekleerim, ani islää verecez ekzamenneri, bizdä klas becerekli, universitetlerä üürenmää girecez da geleceemiz islää olacek. Хорошие университеты, и наше будущее тоже вот будет успешным. Я думаю, этот год будет самый-самый весёлый, самый продуктивный. Düşünerim, ani bu yıl şen hem faydalı olacek da biz ekzamenneri verecez. Umutlanêrım, ani hepsi islää olacek. Всё будет очень-очень хорошо. Я считаю, что этот год будет очень хорошим, самым лучшим из всех, что были, потому что в конце этого года Sayêrım, ani bu yıl en ii olacek, biz nereyäsä üürenmää girecez da geleceemiz olacek. И мы будем уже стараться более сильнее. Analar, bobalar hem üüredicilär hep ölä umutlan bakêrlar ileriyä dooru, onnar hepsinä adadılar üürenmäk yılı başarılı olsun. Дорогие дети, сегодня не только для вас, но для нас, наверное, больше волнительный день. Мамы плакали. Paalı uşaklar, büün sizin için duygulu bir gün. Siz pek gözälsiniz, biz sizi pek severiz. Hem inanêrız, ani siz islää notaları hem bilgileri kabledeceniz. Siz en islääsiniz, 12-nci A klas. Этот новый учебный год, у нас большие ожидания. Мы в этом году выпускной класс, на нас очень много лежит ответственности выучиться, взять все новые знания, которые нужны будут нам на последнем этапе, это на экзаменах БАК. Поэтому, насколько он будет сложный, также он будет и интересный. А ещё самое главное для Bu yıl biz bitki yıl üüreneriz, lääzım üürenmää, bilgileri kabletmää, bakalavra ekzameni vermää. Bunun için ne kadar o zor olacek, o kadar interesli dä. Bütün Gagauziyayı kutlêêrım eni üürenmäk yılın çeketmesinnän. Hepsi uşaklara başarıları adêêrım. Kolegalara da saalık, yaradıcılık, başarıları hem bu yıl olsunnar islää çıkışlar. Учебного года. Желаю всем детям успехов и коллегам, конечно же, творчества, успехов и здоровья, чтобы этот учебный год имел хорошие результаты. Yortulu atmosfera, uşakların, anaların, bobaların gülümsemesi, çiçeklär hem ii keyflär oldular bu gün baş maanasınnan. Adetä görä çan ötmesi belli etti, ani eni üürenmäk yılı hem derslär çekederlär.